Vwala, nou konmans avek en sesyon Energy Healing ozordi bomaten. E avek mwan, mon annan Jonathan Mathilde, byensir, ki fer sa bann sesyon. Jonathan, konman ou ete bomaten la? Sa va byen, mersi Barbara. E konman sete le wikenn? Byen? A, in byen pase. Mon'n pas avek mon fanmir, tre byen. OK, nou'n vwar en sesyon Energy Therapy, Energy Healing. C'est ça que tu viens de commencer à faire. Dabor, kote ou'n aprann Energy Healing? Sa mon'n aprann deza i annan lontan pase. 10 an pase, mon'n konmans sa an Swis. Ou konnen mon binasyonal, mon sorti Laswis, mon osi Seselwa. Mon'n konmans sa i annan, ler mon ti annan 22 an anviron. Lontan pase, mon ti annan leksperyans spirityel ki ti enportan pour mwan. E apre sa, mon ti konpri ki andan nou, an tou ka andan mwan, i annan lenerzi ki ti kapab ed dimoun pour swany zot dan en fason fizik, psikolozik e osi spirityel. Apre sa, mon fer en formasyon ek dimoun ki fer Reiki. E koumsa ki mon'n aprann pti a pti. Apre, tou dousman, tou dousman, mon'n esey fer energy healing ek mon prop fason. En fason ki plis respektye osi avek le krwayans dimoun ki mon annan anfas lo mwan. Epi, akote osi, mon'n fer des études en psychologie pour perfeksyonn sa energy healing. Si mon go back lo ou sa pti video ki nou'n vwar la, dan lasanm la, ou fer ou klinik, mon war en lakrwa. Ki son sinifikasyon sa lakrwa dan lasanm? Wi. Ou konnen, i annan en konsep ki mon respekte bokou, se lantropolozi medikal. Sa ve dir ki mon respekte bokou le krwayans dimoun, son fason vwar les causes d'une maladie et les façons de guérir une maladie. Prezan, mon pli kontan met en lakrwa kot mwan, kot dimoun i krwar lo la, mon pli kontan fer en siny lakrwa avan mon konmans fer energy healing, akoz dimoun isi i bokou plis katolik. Mon pa santi mwan konfortab fer de siny Reiki ki sorti lo Japon, ki dimoun i pa tro krwar lo la, menm mwan, mon pa tro krwar lo siny zapone. Mon krwar i annan bokou plis senbol spirityel, epi ki respekte lakrwayans dimoun isi Sesel si mon met en lakrwa e si mon fer siny lakrwa zis avan mon fer energy healing. Me i annan tandans oubyen i annan dimoun ki asosye energy healing avek petet bann form negativ, satanik, ki ou annan pour dir lo la? Lefet osi ki i annan lakrwa la, ki definitivman dimoun pe dir, ay, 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 sa zafer pa bon sa. A bon? En lakrwa? Ki ou annan pour dir? Wi, i annan touzour dimoun ki pans lo la. Dimoun i kapab reflesir dan son prop fason. Mon konnen osi ki isi, mon war isi Sesel de plus en plus de propos fondamantalis ki vini, ki promouvwar laper, laper ek lezot relizyon, laper ek lezot nasyonalite ki vin isi Sesel. Souvan, sa bann lide fondamantalis i vin ler ledikasyon dimoun i bokou pli ba. Prezan, mon esey eksplike dimoun konman i marse, e j'essaye de faire aussi en sorte ki dimoun i pa per lo la, i pa annan lanksyete lo la. Wi. E en lot remark, ou sesyon i ganny fer dan en sal tou blan. Pourquoi? Dans une salle comment? Blan. Ah, parce que les murs sont blancs. Non, non, il n'y a pas aucune raison, les murs sont peints en blanc. Si mir ti peint en bleu, les murs ils resteraient en bleu. Non, napa en sans la. OK. Normalman, pour resers ki mon'n fer, pour en dimoun kapab donn energy healing oubyen fer energy therapy, ou bezwen en dimoun ki pozitiv, ou lenerzi ou menm i bezwen high, ou pa bezwen en dimoun ki annan lenkyetid, ki annan lafatig. Dan sa ka, ki mannyer ou mannyer ou letan pour gard ou lenerzi pozitiv? Ou konnen, pour mwan, i tre fasil gard mon lenerzi pozitiv. Ler mon fer energy healing ek en dimoun, mon kapab fer sa tou lazournen ek en kantite dimoun. Mon konekte mwan menm spirityelman, ek mwan, mon krwar Bondye, mon konekte lo li. E tou sa lenerzi ki mon anvoy kot dimoun, i pa mon prop lenerzi personnel. I sorti pour mwan de lapar Bondye. Pour mwan, sa se mon krwayans personnel. Apre, pour mwan, i pa konplike fer sa ek diferan dimoun. E sa dimoun ki anfas lo mwan, pour zot, i pa an difikilte pour zot les sa lenerzi antre andan zot. I kapab krwar, i kapab pa krwar, napa okenn lobstriksyon pour fer antre lenerzi andan dimoun. Pa dan sa ki mon'n war mwan menm. Normalman, ankor i montre ki energy healing, oubyen energy therapy, i kapab ganny fer dan diferan sirkonstans lavi dimoun, maladi fizik, maladi mantal. Dan ki mannyer i marse, dizon, maladi fizik, konmsi pour en dimoun resevwar sa lenerzi, ki mannyer i konnen pour dir i pe resevwar la, ki sa healing i marse? Ou konnen, souvan, ler mon fer energy healing ek en dimoun, si i annan problenm fizik, par egzanp, problenm misk, joint, problenm ledo, ou migrenn. Menm migrenn tou? Migrenn. Plis sa dimoun annan disfonksyonnman enerzetik, annan douler, plis sa dimoun i pou kapab santi so, fre, pike andan son lekor ler mon fer energy healing. I kapab santi osi konmsi i annan divan andan. E plis i annan sansasyon andan lekor, e souvan plis i annan rezilta ki pozitif. E i pa bezwen fer en ta sesyon. Souvan en sesyon i pou sifi. Petet fer en dezyenm, me souvan rezilta i ase efektif apre zis en sesyon. Ki son benefis i anmennen lo pasyan? Par egzanp, mon ti dir ou, i annan problenm pour problenm ledo, problenm joint, misk, problenm, mon pa konnen, par egzanp, problenm tansyon. I tir senpleman douler, si en dimoun annan douler. Si annan dimoun ki annan anxiety, ki annan petet senpleman depress, ou ki annan menm insomnia, sa i kapab sorti, i kapab soulaze sa dimoun ki annan sa. I kapab osi kalme. Kalme. Wi. Prezan, dimoun santi, tre souvan, ler zot sorti kot mwan, zot santi, a, mon santi leze, konmsi i annan en gro pwa ki sorti andan zot. E la mon war larekonesans dimoun, ler zot dir mwan sa. Ok. E sa ki mon aprann, i ed dimoun dormi pli byen, osi redwir en pti pe tansyon oubyen blood pressure. Eski tousala ou aplike, i marse lo bann pasyan? Tansyon. Ou konnen, mon zanmen kapab fer en lapromes mon pou heal dimoun. Sa i enposib. Napa okenn dokter ki kapab fer sa. Sa ki mon kapab dir, se souvan 80% dimoun, 90% dimoun ki sorti kot mwan, i satisfe apre zis en sesyon. Alor wi, dimoun i satisfe, i kapab ed dimoun ki annan tansyon, parey mon ti dir ou. I kapab osi ed dimoun ki annan brilir, ki annan lefe segonder kimyo, par egzanp, douler lo vant, ki santi fay. Ou konnen osi, mon le dir ou en keksoz. Par egzanp, mwan, mon sorti Laswis. Me mon konnen osi an Frans e an Almanny, i annan diferan lopito ki demann led ek diferan energy therapist oubyen healer, ki demann led pour ede dimoun ki annan douler dan, ki annan problenm pour brilir e ki annan lefe segonder negatif ek kimyo. E la, pour Lerop, pour les hôpitaux européens, i annan keksoz ki nouvo. Pour les docteurs, ils sont très étonnés ki nou annan en ta lefe pozitif, zot pa konpran, me pasyan i satisfe. Prezan, si pasyan i satisfe, dokter i satisfe. E la, prezan, i annan bokou plis kolaborasyon ant energy therapist e diferan dokter, spesyalman pour brilir epi lefe segonder kimyo. E i fer ki, pti a pti, lapopilasyon, an tou ka an Erop e an Amerik, i tre ouver lo la, e i pou kontinyen koumsa. E akoz sa, i annan bokou, i tre popiler, an fet, an Erop. Konmsi pe vin tre, i deza tre popiler, dimoun i pratik li byen Lerop. Wi. Ok. Me par egzanp, en dimoun i vin sa sesyon, dizon, mon vin kot ou avek en douler dan zenou, e ou fer en sesyon energy lo mwan, i al net sa douler oubyen i pou revyen? Bonn kestyon. Souvan apre en sesyon, douler swa i diminye, swa i parti. Apre, pour konbyen letan? Sa, kekfwa, lefe i dire 5 zour. Kekfwa, lefe i kapab dire en mwa. Me kekfwa i definitif. Kekfwa i kapab dire 1 an. Mon pa kapab dir pour konbyen letan sa douler i pou kit ou. Me souvan douler i kite pour plizyer mwan, petet en lannen. Mon war souvan pasyan ki vin kot mwan pour en sesyon, apre mon rewar zot 6 mwan ou 1 an pli tar, akoz douler in retournen. Akoz sa mon dir, a sak fwa mon war en pasyan, vey byen ou lekor, ler ou santi ou rebezwen war mwan, call mwan, ou pou kapab war mwan. Me mon zanmen dir en pasyan, OK, in fini, prosen appointment i la. Akoz sa lefe lenerzi i annan en lefe diferan lo diferan douler ki dimoun i annan. I annan dimoun i dir mon demann ou, eski ou fer avek tou kous dimoun, msye, madanm, zanfan, ou bann sesyon? Wi, wi, pour tou dimoun. Normalman, ou'n koz, par egzanp, lo bann dimoun ki fer sesyon kimo, bann pasyan kanser. I annan ki panse, ki krwar, letan si zot pe fer energy therapy healing oubyen bann lezot healing an deor, zot pa swiv zot bann kestyon kimo oubyen zot tretman lopital. Eski ou pou advise zot pour fer sa oubyen swiv zot sesyon e an menm tan, si zot anvi en sesyon energy, zot, i ava ranforsi? Ou konnen, an tou ka, definitivman, dimoun ki annan kanser, i bezwen swiv en kimio. E mon pou zanmen dir en dimoun aret fer ou kimio e zis fer energy therapy, sa i enposib. Me prezan, dimoun ki fer kimio, si zot santi douler andan zot, souvan o vant oubyen douler de fatig, la i kapab vin kot mwan. Kan? Se souvan zis apre ki annan en sesyon kimio. Petet 1 zour ou 2 zour apre, ler zot santi mal, zot santi pa byen. E la, zot kapab vin kot mwan. La, mon fer en sesyon energy healing. Souvan, en sesyon i pou sifi. Si zot, apre, zot santi zot annan bezwen vin ankor, zot kapab vin ankor. Me an realite, se souvan zis apre i annan en sesyon kimio, 1 zour, 2 zour apre, ler zot santi fatige, mal, la, zot kapab vin kot mwan. Ou dir zis en sesyon i sifi. Ki arive si, dizon, en dimoun i vin plizyer sesyon? Ou konnen, mon deza dir dimoun aret vin kot mwan, akoz dimoun i vin tro bokou. Mon kapab war en dimoun pour de, petet trwa sesyon. Trwa sesyon petet maksimom, pa plis. Apre, mon dir dimoun, me ekoute, ou pa kapab war petet osi en dokter, akoz mon pa parey menm en dokter. En dokter i kapab war ou zafer de fason pli biolozik, avek de radiografi. Mwan, mon fer en medsin ki konplemanter, pa en medsin ki konvansyonnel. Se vreman de form de medsin diferan. Vwala. OK. Dizon, en dimoun i vin kot ou, i le fer son sesyon, me mantalman, i pa konekte avek ou. I pou resevwar sa lenerzi? Normalman, wi. Tou dimoun ki vin kot mwan, an tou ka, mon kapab santi mon lenerzi ki transfere lo mwan, lo sa dimoun. Apre, sa dimoun, petet, i pa pou kapab santi en keksoz andan li, konmsi so, fre, pike, i pa an lobligasyon. Me plis sa dimoun i annan keksoz ki pa fonksyonnen andan son lekor, oubyen dan son latet, plis i pou santi sa lenerzi ki vini. I annan osi dimoun ki vin war mwan ki pa krwar ditou lo energy healing, me ki oule kanmenm teste. Mon tre ouver lo la pour montre zot konman i marse. Apre, mon war souvan dimoun ki etone, zot pa ti krwar i annan kanmenm en fenomenn koumsa ki kapab egziste. Menm mwan menm, lontan pase, ler mon ti an Swis, mon souvyen mwan, mon pa krwar ditou lo la. Mon ti bezwen teste pour krwar. Apre, mon dir, a wi, me i annan en ta potansyel la andan. Se la ki mon vreman konmanse fer demars pour aprann konman i marse. Me wi, ti vreman. Me zisteman, ki mannyer i marse? Par egzanp, si dizon mon annan en blesir, oubyen pran dizon en dimoun ki fatige, mantalman, lespri pa an ord. Konmsi ki mannyer sa lenerzi pou ed mwan pour retourn dan sa lemonn pli an ord, mon kapab dir, dan sa leta pozitif, ki mannyer i pou ede? Konmsi kote ki i travay, konmsi ki mannyer sa lenerzi pou annan sa lenpak pour fer mwan retourn dan sa pozitivite? Ou konnen, sa lenerzi, i annan kanmenm son prop lentelizans. I konnen konman i pe marse li menm. Ler i antre andan ou, i konnen kote fodre ale. Si fodre al lo latet, i pou al lo latet. Si i pou al lo en lezyon, ou pa konnen, lo en injury ki ou annan dan ou lipye, ou zenou, i al natirelman lo la. E, wi, parey mon ti dir, wi, zis, i pa bezwen bokou sesyon, zis enn ou de. Vwala, apre i pou marse. Normalman, pour ou fer sa sesyon energy therapy, fodre sa dimoun i la avek ou, oubyen si sa dimoun i distans? Mon pli kontan fer ek en dimoun anfas lo mwan. Akoz mon kontan kanmenm en kontak imen, mon kontan koze ek dimoun. Eski mon kapab fer a distans? Wi, mon kapab fer osi a distans. Me mon pli kontan war en dimoun anfas lo mwan. So, savedir, letan ou pe fer sesyon, sa dimoun pou swa santi li fre, swa i so, swa i pike. Wi, oubyen i kapab santi osi kekfwa konmsi i annan divan. E sa sansasyon, i presizeman lo en landrwa ki annan injury, ki annan keksoz pour swanye. Par egzanp, si mon annan en douler la, i annan bokou plis sans ki mon santi sa sansasyon lo mon zenou. Akoz ou servi lanmen, ki annan dan lanmen? Akoz letan nou pe get bann video, mon war ou pouse, wi, wi, koumsa avek lanmen, kwa sa, eksplik nou. Ou konnen, ler mon fer energy therapy, i annan, mon kontan dir, i annan trwa zouti ki mon pe itilize. I annan mon latet, mon antre dan leta meditasyon profon. I annan, j'appelle ça le cœur, i annan bokou lamour ki mon bezwen donn dimoun pour fer sa energy healing. Tou healer i bezwen fer, donn bokou lamour ler i annan energy healing. E i annan osi mon lanmen. Ou konnen, dan nou lanmen, nou annan osi des, on a des chakras principaux dans le corps. On a aussi des chakras qui sont situés au niveau des mains. E sa ki mon itiliz ler mon fer energy healing, i sa chakra ki la pour fer transfere lenerzi. Apre, akoz mon tourne dan en fason, akoz mon respire dan en fason, ou akoz mon met kekfwa mon lanmen dan en kote, dan lot, an fet, ler mon antre dan leta meditasyon, mon annan lenformasyon, sa i en mister, me mon pa konnen ki mannyer mon annan sa lenformasyon. OK, mon annan lenformasyon, fodre met mon lanmen de cette façon ou de cette façon. E mon itiliz tou sa lenformasyon ki mon annan ler mon dan leta meditasyon pour faire mes mouvements avec mes mains, pour faire des respirations plus profondes. E koumsa ki marse. Apre, ou konnen, il y a une nouvelle discipline en psychologie qui est appelée neurothéologie. C'est les scientifiques présents, in etidye dimoun ki annan leksperyans spirituelle, religieuse, et ils étudient le cerveau, e in war ki sa dimoun i kapab annan, ou konnen, dan nou servo, nou annan lelektrisite ki emet en serten frekans, e nou'n remarke ler i annan, nou fer sa lenvestigasyon lo dimoun ki meditan, oubyen des sœurs franciscaines dans des couvents en Italie, nou'n war ki sa frekans elektrik dan servo dimoun i diminye. E ler sa frekans dan servo i diminye kot dimoun, zot war larealite dan en lot fason, ek dezot persepsyon. Se egzakteman sa ki mon fer ler mon fer energy healing. Mon fer antre mon servo dan leta meditasyon profon, e ler mon profondeman la, mon war larealite dan en lot fason e mon kapab ganny lenformasyon kote mon kapab met, poz mon lanmen. Normalman, en sesyon energy therapy oubyen energy healing, i dir konbyen letan? An zeneral, 30 minit. Ant 30 minit e 45 minit. Apre, kekfwa, dimoun i fer bokou pli lontan. Si mon war dimoun ki annan en ta problenm, mon kapab fer 1 erdtan. Me an zeneral, se ant 30 e 45 minit. Dizon, en dimoun ki ariv kot ou ki anvi fer sa sesyon, ki mannyer i deroule? Eski i vin direkteman lo sa lili la kot ou fer sa sesyon, oubyen annan bann koze, ki mannyer i pase? Non, o debi, mon akey zot. An premye, la première chose qui est importante pour moi, ki enportan, mon koz ek zot. Ki problenm zot annan? Akoz sa problenm in arive? Kekfwa, i annan menm dimoun ki vin ek problenm psikolozik. Par egzanp, mon fer osi clinical psychologist akote, mon kapab koz ek zot en pti git pour soulaz son traka. E ler mon konpri sa ki dimoun annan konm problenm, mon kapab pran zot, menn zot kot le lit de massage e ils se couchent. E la, mon eksplik zot konman i pou pase sa energy healing. Si mon pou met kekfwa mon lanmen lo latet, lo vant, mon eksplik zot konman i pou pase. Mon annan dimoun ki pe demann mwan la, eski sa terapi i osi ed bann msye pour zot amelyor zot performans seksyel? Alor, mon'n deza war de dimoun ki annan problenm seksyel isi Sesel, wi, wi, kapab ede. Konnen, i fodre zis fer, parey mon ti dir ou, enn ou de sesyon, zis apre en sesyon, dir mwan ki rezilta i annan, apre si bezwen fer en dezyenm sesyon, nou fer en dezyenm sesyon. Me wi, mon'n deza war dimoun ki annan problenm seksyel, souvan avek enn ou de sesyon, i pou sifi, wi. Dakor. Me sa ki mon le dir osi, sorry, en, problenm seksyel, souvan, i arive akoz dimoun, kekfwa, se souvan a lorizin de problenm osi psikolozik, en, de problenm, zot pa santi self-esteem, oubyen zot annan langwas performans. Prezan, souvan, i annan en problenm ki psikolozik, ki mon bezwen swanye pour ede en problenm ki fonksyonnel, ki seksyel. Vwala. Be dizon ki ou konstate atraver bann sesyon, bann pasyan ki vini, zot annan plis problenm, dizon blesir, oubyen plis problenm dan latet, psikolozik? Ou konnen kekfwa i asosye. I annan en problenm, ou konnen i annan keksoz ki apel la psikosomatizasyon. Par egzanp, en dimoun ki annan en ta anxiety, ki annan en ta depressed. Apre, sa dimoun i kapab transform sa problenm psikolozik an problenm fizik. E apre, zot devlop en problenm douler dan ledo, douler dan joint, me an realite, i zis a la baz en problenm ki psikolozik. Prezan, mon war dimoun, fransman, pour diferan keksoz. Mon war petet plis pour problenm psikolozik. Non, mon krwar i menm parey, psikolozik, douler. Mon war osi kekfwa dimoun ki vin pour problenm, diferan problenm siperstisyon. Sa i ti nouvo pour mwan isi Sesel. Mon pa ti konnen mon pou annan dimoun ki vin kot mwan pour sa problenm. Me in eksplike souvan ek diferan prosesis psikolozik ki la deryer. Mon krwar problenm fizik, psikolozik, i menm parey. E kekfwa, mon annan osi dimoun ki vin pour problenm siperstisyon diferan. Mon pa dir mon krwar lo siperstisyon, me mon pasyan i krwar bokou e mon respekte kanmenm son krwayans. E zisteman, ou pe koz lo siperstisyon, mon annan de dimoun ki'n text mwan, zot pe demann mwan si napa lafors satanik ankor dan energy therapy, si i annan ki demande si pa sorti dan nik demon. Nik demon? Wi. OK. Ou konnen, ler mon fer energy healing, an tou ka, ek en dimoun ki kretyen. Ou kretyen dabor? Wi, mon protestan. OK, OK. Sa ki mon kontan fer ek dimoun, se ki mon fer siny lakrwa zis avan mon fer energy healing ek dimoun ki kretyen. Akoz pour sa dimoun, i tre enportan. Mon pa demann sa lenerzi ek en demon, mon pa konnen lekel. E akoz sa, i enportan pour mwan respekte krwayans tou dimoun ki mon war kot mwan. E mon respekte osi le tradisyon isi Sesel, lo tradisyon katolik, tradisyon protestan. E menm mwan menm, mon konnen ler mon konekte ek lasours lenerzi, pour mwan, i reste Bondye. OK. So, letan sa dimoun i pe fer ou sesyon, i santi li relax normalman? Ki mannyer dimoun i pe santi li letan i pe fer ou sesyon? Tou i depan. Ou konnen, par egzanp, si mon fer en sesyon 20 minit, pandan le 5 premye minit, souvan zot kapab santi en keksoz, me apre 5 minit, souvan dimoun i kapab santi so, fre, pik pike, parey ki mon dir ou, i kapab santi en lefe relaksasyon ki tre for. Zot santi konmsi en keksoz ki large andan zot. E souvan, a lafen sesyon, dimoun i dir, "Ah, mon santi byen, mon pa anvi kite." I oule reste la, me vwala, apre sesyon i fini, zot bezwen kite. Selman, dizon, Jonathan, ou konsey dimoun ki pe vin fer bann sesyon, pour zot, si zot pe fer tretman avek dokter, pour osi kontinyen zot tretman avek dokter an menm tan, sa i en keksoz adisyonnel. Wi. Wi, wi. I tre enportan zot kontinyen son tretman konvansyonnel ek en dokter, mon pa konnen kot lopital. Mwan, sa ki mon fer, i pa en medsin konvansyonnel, i en medsin ki konplemanter, ki rekoni par l'OMS, l'Organisation mondiale de la santé, konman en medsin konplemanter. Prezan, e mon remind dimoun kontinyen war ou dokter, akoz la, kot mwan, i pa en keksoz ki medikal dan lafason byolozik, en. I en fason ki plis spirityel. I en lot fason swanye. Pour bann dimoun ki pe ekoute dan lakour, pour benefis, dir nou konbyen i arive en sesyon. Dizon, en dimoun ki annan en blesir, ki ou bezwen donn apepre en sesyon 30 minit, konbyen i kout ou? En sesyon kot mwan i kout 600 roupi. Apre, si en dimoun i vin souvan kot mwan, mon kapab ankor redwir sa price. E si kekfwa mon al kot dimoun, mon kapab monte, i depan kot dimoun i reste, mon kapab monte ziska kekfwa 800, kekfwa 1000, i depan kote zot reste. Me kot mwan, kot mon klinik, i reste 600 roupi. So, setadir ou fer port an port osi? Wi, mon al kot dimoun kekfwa. Mon fer letour Mahé. E menm la, biento, mon al, pour la première fois, mon pou al kot Praslin, le 27 et le 28 juin, kot Praslin et La Digue. Pour la première fois, mon al war dimoun laba. Ki mannyer dimoun i respond atraver sa bann sesyon? Mon konnen deza annan Sesel, me nou kapab dir low-key, pa vreman popiler. La ki ou'n vin avek, dizon, ofisyelman, ki mannyer dimoun pe reazir, zot? Me zot etone, zot pa tro konpran sa ki ete. Me par egzanp, ou konnen isi Sesel, i annan deza dimoun, bokou dimoun ki fer Reiki, deza avan mwan, en. Par egzanp, mon krwar dimoun in deza byen sansibilize avek Reiki, lekel sa, i fer bokou dibyen avek dimoun. E ler mon vin avek sa energy therapy, mon bezwen eksplike a sak fwa dimoun lekel sa energy therapy. Akoz dimoun i pa konnen, i santi, me lekel sa, kote i sorti. Se ase sistematik. Me se vre ki isi Sesel, mon krwar mon premye dimoun ki vin isi, ki vin fer advert lo la energy healing. E souvan, i annan de reaksyon ki ekstrenm dan tou le de kote. I annan dimoun ki mefye bokou, e i annan dimoun ki, ah, waw, se manifik, ou fer en keksoz vreman ki formidab. Me par egzanp, mon esey kanmenm reste balanse, mon konnen lekel ki mon pou fer, mon pa reste dan, mon pa reponn dan en fason non pli reaktiv, dan bon kote ou dan move kote. Me souvan, an tou ka, ler dimoun i vwar sa rezilta ki annan zis apre, zot a santi, ah, me sa ti en bon keksoz. E sa ki mon santi dan la reaksyon dimoun. E dimoun ki anvi perdi pwa, i kapab swiv, i kapab fer li atraver energy therapy? Pa vreman. Sa, non, petet pa. Non, non, pa pour perdi pwa. Mon plis dir, si mon annan dimoun ki vin pour problenm pwa, mon rediriz zot ver en nitrisyonis. Me si zot annan problenm psikolozik, akoz zot annan problenm pwa, la mon kapab ed zot pour problenm psikolozik, par egzanp. Ou dir mwan pour dir ou annan klinik isi, Mahé. Kot Espace Building. Egzakteman kote i baze, Espace, konnen Espace i gran. Wi, kot Espace Building, dezyenm letaz. Bon, kekfwa dimoun i pa kapab vin kot mwan. Alor, mwan, mon vin kot zot, en. Vwala. Epi, fodre zis, si i annan dimoun ki oule war mwan, fodre zis call mwan, pran apwentman, i pli meyer. E koumsa ki mon pe marse. E ou nimero telefonn? I 282 02 88. So, nenport dimoun ki ozordi anvi fer en sesyon energy therapy, oubyen ki annan kelke difikilte, ki santi i bezwen en sesyon pour ed li, i kapab swa vizit ou kot Espace Building, dezyenm etaz. Wi. Ou sinon, i kapab pran kontak avek ou lo nimero telefonn 282 02 88. Wi, se parfe. Se bon? Wi, wi. Dakor. Pour nou terminen, Jonathan, petet ki ou ti ava dir bann dimoun ki pe swiv dan lakour, ankor pour petet annan dimoun ki annan en pe lenkyetid, parey mon dir, ki sa kalite terapi pa keksoz, zot pe, sirtou ki zot pe met lanfaz pour dir sa i en keksoz satanik, kwa vreman ki ou ti pou donn dimoun, advise zot, petet pour fer zot konpran pour dir sa i pir, parey ou dir, pe ganny lafors kot Senyer, it's nothing to do about satanik, pour nou terminen. Ben, ou konnen, lontan pase, an Erop e an Amerik, ler energy healing in arive, bokou dimoun i dir, ah, sa i danzere. Me ek letan, tou dousman, tou dousman, l'OMS in rekonnet sa konman en medsin konplemanter. E prezan, tou dousman ankor, i annan menm lezopito ki'n kolabor ek dimoun ki fer energy healing. Akoz in war i annan en ta benefis lo pasyan. I normal si o tou debi, ler sa in arive, dimoun i per, akoz i pa konnen. Me tou dousman, tou dousman, mon konnen ki isi Sesel, sa i pou vin popiler, parey ki popiler kot Lamerik, kot Lerop. Dakor. So, ou sesyon i konmans, ou klinik i ouver toulezour, lendi a vandredi? Du lundi au mercredi, de 10 heures à 6 heures environ le soir. Et le jeudi et le vendredi, mon al kot dimoun. Dakor. E ou kapab fer plizyer sesyon par zour? Ou kapab fer tou lazournen sesyon, wi. Bon, pa plizyer sesyon ek en dimoun, me plizyer sesyon ek diferan dimoun. Ok. Ok, alor, Jonathan, mon a dir ou mersi pour vin avek nou ozordi bomaten. Ok, mersi. Pour donn nou leksplikasyon lo energy therapy, energy healing, ki mon swete ki dimoun dan lakour, zot ava petet konsider sa konman en bout adisyonnel, sirtou bann ki fatige, bann ki santi zot strese, lespri trouble, mon konnen en fason pour kapab fer ou sorti dan sa lemonn boulvers e fer ou vin pli kalm, pli fasil, nou kapab dir pli kalm avek realite lavi. Mersi bokou pour avek nou ankor enn fwa e bonn sans dan ou klinik ki ou'n fek konmanse. Mersi, Barbara. Vwala, Sesel, nou'n koz avek Jonathan Mathil lo son nouvo klinik ki'n ouver, sa i Energy Therapy, ki son klinik i baze kot Espace Building, lo dezyenm letaz. Sinon, kapab call li lo 2 82 02 88 e bookte ou sesyon Energy Therapy. Sa ti topik konversasyon, annou pran en poz mizikal.